Jatuhnya ramso kota isian video kota lo, nggak sengtini baru hajat nggak sini para kesama hajat, nggak iko pukiri rok na cotok nih tonggo, nggak yang gedaran besajak, amasong, nggak nadi pukiri na cuma nih tong cotok nih tongka, para kesama si tong cotok nggo, nadi kuai rok, usuk bupang kebang ma, yang oke no balok sip nih tonggo, nggak ama ke yan babana bamjak sikan himjak. Nadi yang kuai bagan nok ngi sing sok ba ke iko thabu suni nogo ngi iko nok tari yang go ngi bai iko borok botini na sok jak ngi yang oke thagu sung tongo thagu bayong ngi nok bisingo singnai thagu ang funo kana nok bisingo habai ngi tabu ke sung yang iko nakrawo iko ama sungbo dini tam tong ngi thagu suni nogo ngi dini ke mai kadar jana ni ani bukla jatono no jinjai di gusti rong no ringkha ngi iko yang go nok tang mane babu ngi obo sorkani man mane haipano chini rang rok ruwei teisa kaham ki tangkha ngi iko yang para kasamo busung nok tang tongo ngi ayango bo sung tongma jaga bo nok tangjak ayango bo payang ni tongkha ngi yango bo payang tongkha yang odik sing tong siwo ngi aste aste khaya na haipano borok sike bo phaya ko sung simi ko se ngi tabuke thagu boro tong ngi nadi iko thagu tongma jaga hapka nokotoma agini nok ngi iko nok gandhi ngi iko thagu ngi maimi song tongo yong ngi ani baba no wachipano yakobo ngi iko tabu no phuno goi tongo asai mane ngi bo khunjuro gisa komka ngi asuk khana thariya kok samaro khorang kotor khema sawo tabuke ama thagu no khurumi tongo Mau foto Yung Ang kelas ini Gini Nge iko thagu sungni nokraw khum naitok bari tongkha pura khumbrai sigre pura hani simna khum ke barjagi iko naitok o khum no hingge debal makau ba hingge khum ta ya hano hingge sini rupini ko ba hingge khum tau zel no hingge iko yang bo khum tongo hingge parani mong bo khum tia hingge khum tia khum bang ta no no bo ati hai hawo burai burui gri wa sibe khum ban nai hingge nadi khum nok naitok ke bari tong ba kya iko gana ke phuno gana nge tabu ke ang maimi songmane phuno gana thagu songni nogo mai charaina ni kok nge a jaga maimi songdiya nge yango yong songni nok dangkha ang wasuk ani basaini borong jaiti gustrong asuk siniya angbo yang para kasano ga asuk bereya borong sungge se ang saiman sinai pogoi thango sakangge siniya asuk nge mama song nok dangkha yong song nok dangkha saimediya nge borong nogo iko ani loge maimi songi tongo nokrawa nadi iko borok se asuk phaibene gri ko sungsi sikang thagu sorong bo borok gri sungsi sikang sok tong phaibe kya nge iko ani loge song kita phung aiman simi phaimane maimi song tongka bose iko baba bo morang sai tongkha ma berai tini ke iko abke thagu sungni nogo iko borok phaibe dikha hingga mai rok sarai nei maini rok monei mai rok sanani nai tongkha abke mai sanun bagi ready khaile tongo iko borok soko bekha iko mai salai tong laikha sungki mai sai bekha iko sung nogo thangsinai serai bugana nge yong serai besa bamkha nge iko darani besara oboke Mama. Hai mama. matok jaku nge iko ama
sung mai jalaika tabuke iko gisung kita nogo tangsinai jirai gonangnai hingke tabuke bai nogo tangsinai amake tongluk sinai hingke bai no darasi konsong iko lana paimani hingke borok tabuke nogo tangsinai hingke iko darasi konsong borok meeting go tangi paimani edisiwo hingke iko bai no habui terang kasing nogne hingke tabuke bai tangsinai hingke tinin bagi video asuk jala rang sinai tei next video tei sama layana